Kurzaju leją są, wysłuchać cichnie tu wiele, a ty nie stój są jak wół i sam rozpaszysz teren. Typowo kaszubski takie super. A te też takie druty Nie bardzo. Ja wolę co innego. ludowe, bo ta muzyka to nie. Ty płyta przed te łepę, przed to Pądzemy Rajba gdy są w miastku w Juldzi, a to sprawcowie cały głedzniowy zamieszani. Alternatywno bina kaszepści muzyci. Pierwszy raz spotykam się z tym, żeby na rozegracji wędka 100% muzyci było po kaszepsku tym moderny. Czy to jakoś prowokacyjnie? I za mało tej muzyki moderny, kasiepsi je na wszelakich rozegracjach przez całe lato. I też, żeby to zmieniać na zapadnych kasiebach, my proponujemy co stać. Prawie chcemy odejść od tych stereotypów, od tego folku i chcemy pokazać coś nowego tym maledzom. Czy to są przyjmę być chyba? No myślę, że ja. Na całych kaszebach, w rozmaitych krizach. Są festyny rozmaite i tak dalej. I tam moderna muzyka nie jest w Wiksiesce, a często jest ktoś zbud narociony, a nie te karna stundka, jak mi czasami rzekły, że je ich coraz więcej. Nie ma przyzwoleni na to? Znaczy, ja myślę, że takie wygodnie tym, którzy organizują te imprezy podczas letniego okresu. Najlepiej postawić farwny karno, które sobie tam coś na wesołe śpiewy i to będzie najlepiej co sprzedawało, nie? Bo ten moderny, no może to co nie widzę z komu, nie? Bo też tą farwną tą kasiebie zdobywają swoje promocje, a też chcą przez to chcą promować swoje strony. Myślę, że to nie jest dobry kicierelk. Zdecydowanie w Polsce grajemy więcej przepraszam, niż na Kaszebach. Jak to zaczęło? W szkole i tak myślał sobie o tym, jak ja Web-Zero w skrzynce z ekranem albo w telewizorze Web-Zero sobie Clash, Sex Pistols, Ramones. Ja chcę być tak jak oni. Tak. Występować, grać, sportować, dobrze sobie bawić. Nie myśleć o tym, co je do piórdu. Ale jak ten kaszepści język se tam nalys? Nalys, co nalys. No, muszą się nalys, nie? Młodzi ludzie też muszą gadać po kaszepsku, tak czy nie? Jeżeli nie będą gadać po kaszepsku, to nas nie będzie. Przez 100 kilometrów od Gdyńska tu mamy, w Betościm Kryzu, dalek tu do miastka. Panie burmistrzu, czy miastko to jest Kaszebę? No myślę, że różnie to ludzie mówią. Niektórzy mówią, że to są Kaszuby, ale wydaje mi się, że jesteśmy miastem na pograniczu Kaszub, na takim zupełnie pograniczu Kaszub. Oczywiście jest tutaj sporo ludności kaszubskiej, mieszkającej, którzy tutaj mieszkają, żyją, Tu pracują. wiele tych Kaszebów tu jest? No mówią, że około 1500, ale Na jaka 12 tysięcy mieszkańców. No 11,5 tysiąca mieszkańców miasto liczy. No spora to jest grupa, ale miasto jest bardzo wielokulturowe. Tu oprócz Kaszubów wielu Ukraińców tutaj. Jest działająca mniejszość niemiecka. A pan jest Kaszuba? Moi rodzice przyjechali stąd spod Starogardu, czyli praktycznie powinienem powiedzieć, że mój ojciec był kociewiakiem, czyli ja jestem potomkiem kociewiaka. Czyli taka mieszanka kulturowa tutaj. A czy jakieś inicjatywy kaszubskie są podejmowane w mieście? Czy na przykład język kaszubski jest w szkołach? Był język kaszubski w szkołach. Muszę powiedzieć, że trochę zdziwiony jestem, że od w zasadzie 6, jak dobrze pamiętam, 6 lat niestety nie jest on już nauczany w szkołach, a był. Wyleje kraftu, detków, czy ledzy do roboty? Szkolnych. No ale to już nie jest taci że Nie. jak nie ma szkólnych, bo Nie. to są szkolenia rozmaite. Wszystko można załatwić, ścignąć, jeżeli się chce. I w jednym razie są niczego, wszyscy nie zrobią. Tu mamy brakuje maledzy. Czasem mamy dobry i myślę, że ja, szczególnie piękno farno PDMZ, że aby politykowie, oni jedno farno widzą wszystko w swoich oczach.
Wydaje mi się, że to jest teraz tak brane stereotypowo, że jak ktoś robi muzykę po kaszubsku, to ona już jest zła, że to nie będzie ciekawe na pewno, bo to na pewno będzie jakieś umpa i jakiś typowy kaszubski folk, a to właśnie raczej nie jest prawda, bo tak jak mówiłem, teraz już te zespoły starają się łączyć style muzyki nowoczesne i folklorystyczne i niekiedy naprawdę fajnie to wychodzi. Tylko że ludzie cały czas myślą, że to jest tylko folk. Większość właściwie poza Kaszubami, ale zdarzają się też koncerty właśnie na Kaszubach. Pochwalcie się waszymi nagrodami tegorocznymi. Pierwsze miejsce i nagroda publiczności na 12. Festiwalu Polskiego Radia Nowa Tradycja w Warszawie. To taki chyba najważniejszy praktycznie festiwal folkowy. Tak, i pierwsze miejsce na Festiwalu Muzyki Górskiej i Folkowej w Zakopanem. Co do koncertów na Kaszubach, no chciałbym, żeby tego było więcej. Każdy tańcowała z Leonkiem, co do poracy w zelonkę. Jak sobie otrzymać tą cenę, wszyscy insi dodą cenę. Bubliczki, Kaszubem, Klezmer Band. Rozmawialiśmy niecały rok temu w TDO i wtedy to były początki zespołu, a dzisiaj gwiazda. Powiedzcie, woda sodowa uderzyła wam już do głowy? No chyba nie, nie nam to oceniać. To oceniają organizatorzy koncertów, którzy chyba nie mają z nami problemów. Na wielu koncertach czytam Bubliczki, gwiazda wieczoru. Przez rok staliście się gwiazdą, słuchajcie, więc no troszeczkę jednak tam gdzieś to łaskoczy, prawda? No to jest budujące przede wszystkim. To jest taki bodziec do tego, żeby pracować więcej, żeby robić więcej muzyki, żeby ta muzyka była jeszcze lepsza. I znaczy gwiazdami się nie czujemy, bo mamy poczucie, że jeszcze dużo przed nami. Bardziej się skupiamy na źródle, czyli nie wiem, jakiejś takiej bazie kaszubskiej, czyli pieśń kaszubska, słowa i do tego sobie budujemy jakiś motor napędowy w postaci muzyki wschodniej, południowej, bałkańskiej, już tak stricte. Czyli można to nazwać muzyką kaszubską, to co robicie, czy nie? Można, aczkolwiek staramy się też dotrzeć do większej rzeszy odbiorców. Przed nami dokończenie płyty, która jest, no mogę powiedzieć, w 80% już tak jakby sfinalizowana. Koncerty w najbliższy czwartek w Katowicach, za tydzień koło Słupska, nawet nie pamiętam nazwy tej miejscowości. W Krojantach na szarży, potem pod koniec września wyjeżdżamy do Niemiec i Holandii na 4 koncerty. To jak przecygną sledzy na kaszepści koncerty taci jak waji. Co by tu rzec? Jebem ju taci jednu patenta. Nadzi babę na binie i pod biną stołę z rozsypaną tabaką, nie? Powiedzniowi soboce widzę, że są potrzebne tacie imprezy. Takich imprezów powinno być więcej i urodzała mnie są myśl w głowie. Chciałbym zorganizować w przyszłym roku na 10 maja Kasiepsi Ustok. Myślę, że to są jełdy. I jak was to wyobraziło? Znaczy tak jak przylejacie koncerty rockowe czy punk rockowe w Polsce i myślę, że na Kasiebach też to stać by można zrobić. A wyrtie to robię, jak widzący tam młodych na który nas obawi przebinie, nie? A co myślisz o taci łudbie zrechtowanego Kasiepściego Woodstocka? Antoni Abraham Bebuza.